Salam ale fonke kuntigi baskot lañi nga kerenye o video partage ala ko tumbore to makina ga o birin salam ale mbalo birin khabu wona lu dunya ko ngoyi debe fonke kuntigi baskot lañi nga kerenye wo salam ale ntalan nara fonke kuntigi baskot lañi mbaro birin khaybu wana lu dunya ko ngoy dede wonna ko le temu ina handangi fe o mabokhima to information fama na fido ma khindiya belaga kima na handangi fe khindiya temu FNDC membre ne resuru esage li fumaya ku yo maya ku anu monsieur Mohamed Mara wonna ko le monsieur Mohamed Mara afindi baskot badina na samfil maninkena ra na handa forestier guinema goro. Mais là, c'est une reine contre item, oui, à nous policiers, c'est ma dire de faire la ma FA rassoudé, na procédure na justice, belagaï ma kinare. Nga kerenye wo salam ale mbalo bidin khaybu wana luduna ko ngi dede tala na ra fonke kuntigi baskot lañi. Wo mato size mundara. Wo mato size khindiya belaga kinara. Wo nga kolo wo mbarbore e souri e na geli khindiya. Ne rebinin germa soira bafe ala ko tun démocratie sabati makina ga won khonni wonna kolonte mun defanda ngirbe won komba khanine komba mundu wonna gangali won komba khanine ala ko tu migile ga sugu fumma ya kui e min makina ga gedi na kui won ma basko tu sore nde no ala kui na kui la Guinée sore nde fannu sugu na sugu kui nga kerenye turmate wona ludune ko ngoni dede nguma se informa musema na mane wo makuntigi be khilira lay se guna suma khubala nwalisa coordinateur belbele khilira alay fanya ntara fanya ibangura isalam ale monsieur Salifou Kamara ntara mbari khaybu isalam ale itaram findi coordinateur baskot lañi Youssouf Moria ni khaybu mane isalam ale Tadidi Balotelli ni khaybu mane wa salam ale Umar Babara no rebu mane o salam ale Laila Kamara no rebu mane o salam ale nga kerenye wonna faz na meki membre FNDC et souri la Guinée bardé khindiya bela kime souri et na maison centrale et rakiti la maghreba le 19 de ce mois et souri parce que et nous bala mini ala kotum era manifester na manifestation kui amermu autorisation firema e nagane sugufumaya nu yomaya kui ene tongo ene sageli hanya ne ragata kheyira ne manga état de santé ça commence à se dégrader ngu autorité rumbe alerte mané ngu dunia bir na kolo mané ga kolo khindiya fang FNDC membre sugu khindiya ne rena geli e sungu yomaya nan kui e sungu fumaya nan kui Enageli, maison centrale.
FNDC membre de kelne enas gena santongo eraba na findiri kundunora afoni ke mangeli anun na manier enere déplacer esiga esa visite randine ma maison centrale et ganera état de santé matou kono vraiment en a de torori traitement humain fanyimebe en a de fe na sonja nan kui wonga kolon mirinde na FNDC ne renu su khorone bar benito kono wonga kolon de fan suruto ne rena keli de khindiya bela kima Kindia Belakima, Ngoudunia Birin na kolon mane, opinion nationale, internationale, Afazaklima Alleguinede Souri, Enageli, maison centrale, Kindia Belakima, Debarafura, Refara, Migene Souri, Fumayakui, Esageli Fumayakui, il sera responsable, et puis, Rali Seman Nanguira, Mwama Semane Jude Birimbe, et Naran Rumma, et Naran Faya Ilam fait Kindia, et Maifouya Naran Fan Nasofe Kindia, ça peut pas continuer. N'ayant mon point de départ tiri, Kindia Belakime Wama Minife manifester et ramasser un moula projet de 3e mandat febe et ne sourna Fumaya Nankui et ne Tongo et Sageli. Ntanda Kata Alakotum, Gunoma Soda qui n'a contact avec le régisseur de la maison centrale Kindia, Mwakere Masare Raba. Nakere Masare Ikui, Narato Doube na Dendere, ils sont privés de beaucoup de choses. Et la maison centrale. Mwamane autorité Rumbebe. Mwamane ministre de la justice be. Mwidere sur Rindia Belrema. Et bénir immédiatement. Bénir immédiatement. Et la Guinée Nyama Tomane. Et Baskot la Sire Tomane. Et Rakrara. Ba mirifan inama yo mirifan mahamode lindera ekanyi sur Fumaya kui. E Sageli e Ragata. Parce que ala Tobar Sembe nam fi tamato. Ala dangi menira mwama itafene obe fasaklima woma journaliste na ne remena série Mohamed Mara wonna ko la findi journaliste na espace rana journaliste ya kui endo makanye ne remala policier mi nani anti gang esga fe Mohamed Mara arrêté de na borong bara yina dangi ina colonel Ansoumani Bafoykhli général Ansoumani Bafoykhli a fait yama kono solution yo muto wonga kolon fang monsieur Mohamed Mara a barre sans fil ne a findi sans fil kanana a barre menina mona kono mirine la ga wali rabama a ga journaliste ya wali rabama fo ga raba tingni nu fi ga nan fari itamuno ma falde a parce que journaliste toi et nous avons la journaliste investigation nan na bama anyamane ga sariya mato anondi mato na ram fam nyamane be ana fala ga fini opposition belrakira ga fini mouvance présidentielle belrakira pe itanna fala ina gerema alo ina ganyi langri Mohamed Marara gere afazaklima anatome rakan ngumuti manara ngutam mire na ngumma falma mire ne bori ngumma falma ne wa mo bori ga la nyuma ne wa ma la Guinée ga avancer fulbe be misalmini on fo kala ko woni endua andugol ko won fejugol kamen ni no yurumi mojjano chaque fois mi wale video fi hal golon ni membre FNDC buino soka ka prison maison centrale Kindia bui kadi na unique fendo be ala ko be nyama be ala nyawde be fous parce que fi honnu be yalti fi wadugol manifestation be inni obe wata manifestation et puis harabe fukitali nyanta o manifestation be ari be nangibe be nabibe ka maison centrale dundo ko un mois et quelques semaines wona adedi ha joni be jogi ni be non et puis kander kaso kadi be sonja de mojano honte woni yade Hobebe no yini gere ko won wadde fi yinu gol 3e mandat ou fi yinu gol modification de la constitution marsata hobebe mbe yini en fukiti gere law mais en doit halu gol be en fukitali gere law parce que quand fala ko démocratie on a tout la Guinée na yini gol ko fi affaire fulbebe na yini gol ko fi affaire maninkabe na yini gol ko fi affaire sosobe ko fi affaire la Guinée et puis quand ko fi affaire la Guinée en won yewtude depuis Elen Andi Gila 2010
depuis élection Fedji Kame, ko honne won Fedji gol Kame, il a eu à peu près 125 morts himbeben warama. Ha joni ouverture de dossier walaki. Ha joni enquête officielle walaki. Honte won yade. Saria ala lady. Ho himbeben no sonjade. Himbeben no yattude. Ho beben be ala ko be nyama. Be sonjade. Wa wata marsude labundire. Mi torika on fo kala ko woni. Ko en andu on tan ko woni. Endua imma de fi nigol ko démocratie en fala la Guinée na ko en daru si doyangal ko en andu ko honnu mburi bojugol la Guinée c'est anda ko honnu won bojugol leydi amen ataw en perdi ko en andu ha joni himbe ben no soki ko be toñado be soki ka kasodini ni endua wollugol aduna fo ko woni fejugol Kame dictature woni place Kame hobbe ben groupe harabe yata har temedere ko kambe woni sendude jawdi leydi akune mabbe ton kambe be sikki enen ken wudabe anata tala gina hiya etas go hinnata soboti o etas mi yali hay nokkuta o sinala gine budi ko woni en woni yebade société won Kame bauxite diamant honto budi woni yade enen yurmi gine embe enen yurmi mojano mitorika on fo fi alle lando endua andude phase ko en woni ni la Guinée no kan face histoire mako endua continue gol combat fi aduna fo yo andu ko en fala ko démocratie ko en fala yo natu Kame abi de pouvoir do hewi Kame fi alle lando mitorika on fo ko en andu fendo ko mi woni yewtude himbe ben no nanga be soki ka maison centrale Kindia ko be toñado be nangi be parce que harbe fala wadde manifestation o mer jonnali be accord fi yo be wadu manifestation donc mi alerte woni aduna fo yo be andu so njaagi nembe be jokki fendo ni tigiri ko on won fejugol Kindia so buri dun do kadi mi yewte fi affaire journaliste go be innata Mohamed Mara ko journaliste espace mais info enen andi ko honnu moni golle journaliste be sa woni journaliste be ida do critique gol mais sa tawa ida kaledi ma ka journaliste jo walli ndire fi Allah min ko yeso buratala enen andi ka journaliste ida mari gonga halugol hara atonyaki haygoto ko won fejugol kaledi mais si hobbe be nyinni o ageti position hore dundo hara ko haaju babbe na kelen kelu musolu nyal alla non nale bi ka fo mi yetambi ko le Guinée nyidi bi bale do mol min matambi har mo kemela wolule no madeni la Guinée na folo na gile hera katwala talanna e bansan tema ko ba ko e bansan de tayi la Guinée di iyo mundolu bembalma soron la Guinée matero kabam fanan Kindia ko eno mol minaninde wolu nyantumbara preko e bole manifestation ke yamma manifestation ke de kala ke mina wolu la maison centrale de Dolgan Caroline dete nya fola la lien kadunya bela lon nal kame ko modo barfa Kindia kasola ko abeno ala fo antunta ko nya kalama ala londe ka fo membre FNDC minanin Kindia tonyo kono complicité kono wolu le la marne bolo e bare la jugement falanda wa le 19 alors que tout dunia peya lon ka fo mi yetambi ko Kindia dictature mis en place et puis trafic d'influence mi fana jamala kono na bora wodi fana Mohamed Mara maninkale journaliste la di min kera journaliste espace FMD ala journaliste ya wodo molu barala contre policier yere wara e ya fe kamina ne di se ka fanya ya fa fefefeu kono ala le ka ahiabu ka sutura ka boado dol ko kai politique le do kon ema yemba e politique kuma fola bi ema yemba e parti politique kuma fola sini e no Mohamed Mara konin e joni woma jomma yale ma parce que ko yemin fola
nimma hakili nyini na la Guinée ma nimma hakili nyini na jamana ma nyalon kafo mbeye na kelen fa kelen dedi nyalon kafo nyidi la démocratie le fembala nyalon kafo kakan kambolo di nyombolo nyike kelen di ba momo ma worobo kafo ko mbeye kele gire kadi ala le kitira la mbeye kele la gire kadi nimmo hakili nyini adi solo mbal perdi mbal losi jahan ko kundal kebal ngal kontonde natane bin kafol nyenal galon kafo ko kambano lebe soron nin kaso kono Khindia nin taimo kamano lbota kwesi kwe ka manifestation oke e famma manifestation wo dami no oke balna takana bema ke mina ke soron prison oto wolu le be soron nin tenten prison oto dol fambi en dol sasa tale na bota wodi fanana Mohamed Mara la ko giyamo le buya Mohamed Mara ke journaliste le di Espace FM odo Police mon nanin tata Mohamed Maro kama ekoko etumba fe ka fale rek woto ala damande kama gbenno bibi ale Mohamed Mara anum modo lube justice aussi le cas parce que molu dobi na cadre le mu wolu le kamol jogo do la ala kotu esi Mohamed Mara kele no nyami ba Mohamed Mara be do ko min kan ko Mohamed Mara mu kan kelu kumafo Mohamed Mara mu kan kelu la tunyamfo wole ka ke ebe lafta min nabi na ga soron ne si Mohamed Mara fano e gafa nga kere ye trumate mfori kende fanga déclaration merne baga ga mbari xebu mbari xebu mbara fale be na dakao na Istombos Kresna mbari xebu baga hui jalon kene re na be mbato konton mbaro xebu mbaro konton mboro kanton yalan koye mbaro kanton nga kerenye turmate won ga kolo ga won muti won ga la won ga mala won ga la Guinée yala won bar perdi won bar losi wonu nyama wona la nagam wona woga suhu wonu nyama wona la nagam woga yala non di fari figa fari tingi fari ela kel na khambira lo nyama kel mane khambira awala ga won tanga menima la Guinée la den daga ki la Guinée la ga iswa na yataki wonna womma iswa na yataki gitte mu ina ganjeti no ma sembe fide womma wonti won kamala ba ko ni malangi na gapte nyibo na ma yagu so se fe man khono male kono ala alhamdulillah rabbil alamin une nouvelle génération barkhali soto mi gene ga lan sala konte khanu khoro elan sala konte gere khoro elan sala konte raso gouvernement kui ela fuli soto e mankele manu parti politique soutenu de ga lan sala konte germa lan sala konte do na fal ne birimbe anaga mbaro findi ministre ra mbaro findi directeur o bar ko biri soto o bar khali soto to watalam fa parti politique et finance fait e rangere mi gene ga mi khanu to Mirina ram mi khanu khora mi khanu to na mi khanu me fahi ko wa ma wola Guinée ville bilinsa wa bilinsa wa ho nyira ou bien fait général lancer la compte muta ina ko ma démocratie na homa muta ina ko ma lanyi na homa muta ko ma démocratie na homa deux mandats ko ma senduna bilimbe ko ma démocratie na nga sabati la Guinée Miri dondolon tidi ne rem hali miri kemeliri ne muno mon kwa bo muna fanyi tongode e tongo na ti te kanka ra muna fanyira kanka nusiga ira leadership ya iri bon se fait tongo ni bon se fait mati e gundi ra muna fanyima ira de ra muna fanyima ira de mbaye ra muna fanyima wule kui awa basko tu wonga su ale se una hambira de wotti wo mutti anu fo manga tinne ale se una sumanara Allez, c'est une soumanara. Kamiri tarihi kolo, il a mérira tarihi fait. Rimira tarihi kolo, il a mérira tarihi fait. Alors continuer à t'entendre la fonte que kunti qui serve de tamazor baskot lani. Mugaroma cesiara. Terme de fossaya. Na décidé rien. Na défendima. Na défendima non dit l'enfari. Na défendi fire fari. Na défendi tirigni fari. Vous le terme, il va dangi. Baskot badde kobe ne nu Ibrahim nge fokora e no ara dinye pe won siga fe minde won mu do ma baskot rara khlife foni ke nouvelle génération won tan ne reki won galuba won mala siria tongo fe won na mati dera de mu na na won nu findi kontira kamalira mi rebe won siga fe minde Mohamed Mara ataru warade
Mire na geli fan khindi ya ne resura parce que wa ma manifeste fait muna 3e mandat fait ben ne fan ta hora de khaseto ora kolo ngwa ma semmane dunia birimbe wa yam fante ya na rangriri et puis ora li sera fala hina nkuyira parce que ngubara waye ngubara matenge ala kotu do makanye ne ya tsuri ne ben makina kha fulbe ben mitori kan fo menen men gadi waddu gol list de fi wollu gol aduna fo kala woni combat gol sacrifice gol vi makko fi démocratie yona tu kamen si be hinni o be jokke himbe be fi war gol be parce que be do be tawaka ka groupe gi mabbe hande be do be tawaka ka groupe gi mabbe jango menen men watilis kala fendo be wari ginembe menen kadi men cible men windilis fi wollu gol communauté nationale fi wollu gol communauté internationale hombe woni responsable hombe woni bonnu gol lady ame hombe ben fala guerre civile yona tu ka lady enen mari olis parce que enen andu be fo honto en woni yade endua wolu gol o gouvernement endua wolu gol aduna fo ko démocratie ko en fala yona tu kame na hinni gol ko fi komba maninka beni na hinni gol ko fi komba fulbe beni na hinni gol ko fi komba soso beni na hinni gol ko fi komba forestier beni endua wolu gol aduna fo ko komba guinéen beni kala ko en woni jahan ko kunna lutuba ke walungal konton alinyante do ka fula duwo le kan alinyante duwo la Guinée be dula min tote la Guinée ba la histoire o nya koto de ko min benna donc jamono do te nin time ko ni nalman wuli alkalo allo dula alkadu wo ke alkado ka fudu wo kan ala ko setano sibono jamono to nyami hadiso la ko nya tiatale ndolu na tale ka fo kon kana baskot kol kumamfo kono na keta jamono kundi anu jamono la tamanye silo minti mimbe tunyo beno ka ndolu nkhole defandino matere ko to ka fo koko mi makwe ndolu be ko le defandila ko min ko eta ndolu ma fo ka fo consible mo no mano ko parce que kon nyante blale no ma ko ba ko mbe mu mo kelenteti wo time wo tumo ko ni tambitale ngalo ni nyante blala mo nyoma nyante blala mo no man tunyalle ma ngalo nkafo min si jamano la barano min si jamano denun ke kelenti to nyami nyante blala wo mo le ko nga kerenye baskot wonna histoire à la fin hakalo mutin la Guinée barti hakalo mutondi la Guinée bartondi la Guinée ga mula fanyi la Guinée ga démocratie la Guinée ga lantarea abirina baskot nanyi ka baskot keli baskot na tatide kalom na keli kalom na tatide khindiana keli khindiana tatide bofana keli bofana tatide debrikana keli debrikana tatide koyana keli koyana tatide bokena keli bokena tatile wonna rafala sonti gabiri asonti birmaya won wayin fi ga mema na kan findi démocratie kraya men dina non dira fo ngati men dina ma non di ma bol matandima alhamdulillah rabbil alamina kalomu wo bravo wo barakeli wa masen sunna yansane be wona ga ale se guna sumana na kuntigira aw mu bramo mi fora khideyat muna na khanyira menni wa salama le won wali konon na gayi tamo be wonna tone te munde dangiri grève keleri khalande khafema te muna kalomu na keli solution khilna lorene se retourner akui et na khalande accord et na signer kalomu mukeli baskot mukeli la Guinée mulama la Guinée l'intérieur baskot nara depuis en 1958 ala na l'indépendance fi la Guinée ma daga to la Guinée na khambi hanya wonna den daga baskot l'intérieur na to la Guinée na khambi baskot lang baskot na nga kelen yal koti la Guinée lamane la Guinée de fini male kelen na wombel so mane wombore yira fula fe muna na hankui so fe muna na hankui temwe bar dangi benu wontan khabari anu wontan manyele han lansana konte ne balri lansana konte ga temwi ne mun sinyo ya kolo sinyo ya fe mun na la Guinée ina fula to amana benu kaw amane benu kaw ubi ya fala be koto nga kere nyana nuna maninkenu fula tagi nga kere nyana nuna sosenu fule tagi nga kele nyana nuna foresi anu baga tagi anu sose tagi anu fule tagi anu manike tagi nga kele nyana nuna pe wotan won siga fe minde won na fazi munduma
ina ma miri gere awali kima ina ma miri gere parce que wa ma gere fe wongati nondima wallahi billahi so sera wainara belgadun ke budo mabu makioki amini mane nar lohode kalom wakeli wa sontibiri baskot wakeli demokrasi ga sabati la Guinée kalom wakeli affaire da ala sena Tongo si kalom imaki si baskot imaki fi hinnugol en fala demokrasi yo natu kame wa wata marsude baskot yo immo yobe daro fi demokrasi yo natu kame yobe immo yobe wola aduna fo ko demokrasi en fala si baskot imaki baskot daraki ledi ame wata butude hobebe yobe altutu nangugol budi fi intérêt gimabbe yobe andu intérêt ledi sen fala wo ya de yeso ou bien masata na kelenu nyi wuli nyi londo yolon kana fo nyi wodi le mafene nkana fo nyi wodi le mafene nyi tunya le mafene nya mafene démocratie min kay le Guinée min kay le Guinée denu beye mante mbar perdi guerre civile génocide wole en place te organiser num bandil bolo bandim kuntil bolo e nyam mahal mo kemebo e sini alko tun jamana ay ganna nyami wole loyela nga kerenye wonna mati wonga fandi kontira kamalira mi hebe sono baskot wokeli waga sontibiri gisabi na wotana ngira la Guinée sabi na wotana ngira mugono kono monegne mugono baskot be kono monegne kawon mukeli wongati wontide won mukeli alkotu demokrasi ga sabati la Guinée baskot badde na no makede e sontibiri e manifestation naba e masenduna birimbe aya kosi avo demokrasi na nga sabati kalomo ga keli bolo bina ga keli kolontin ga keli samfil ga keli mankeba ga peli wakeli wago humagere so wakeli alkotu demokrasi sabati makina ga la Guinée wakeli alkotu wonga kolo si yoga ya femuna la ganna wakeli wakati wotide wonga kolo la Guinée wontalan be la Guinée wontalan la Guinée ya la ma gimi re dohi era khalebe e won tongo e won findi sekre kanera e won tongo e won findi kontira kamalira parce que kamuna wontama be wota won siga feminde fulbe ben au combat et doit imade continue gol au combat et doit andugol au combat ko ngon wadde na hinni gol en wade cible fi wallu gol hobbe be yobe règle compte gi mabbe dundo tawaka mais baskot no doit imade kindia no doit imade Conakry no doit imade Koya no doit imade Dobrika no doit imade Bofa no doit imade Boke no doit imade Forkaria no doit imade en fop en doit imade nder hotere fi wallu gona aduna fo ko demokrasi en fala ko demokrasi o natu kamen na ko en jabu hobbe bembe arebe utiliser fi intérêt gi mabbe en doit imade nder hotere une gol ça marche pas ko en fala troisième mandat ala oledi et puis kala no tawa fi wadu gol financement wala lis gano dangabe sokabe foka kaso depuis wati kalamu en fop elen andi ko himbe ben won mayade hey mimmi hali aduna fo minni kala ko ma ya tawalla munyidundo parce que depuis wati ko himbe ben woni mayade kala ko maya tawalla munyidundo joni imme wade ngotere ko dundo min fala ko immo yen wadi wotere parce que on combat ken woni wadde en wata hinugol chaque fois tuma hotuma en won jokkugol mama ya na hinugol ko cible mais fop no andi ko fulbe ben woni warade la Guinée ko fulbe ben be jokki la Guinée ko dundo woni gonga labundire ko honnu bedo be fala lady jahanko kewa kunnalu amorolu ale do kafudu olka ale tasabiyon yin ale do kafudu olka ale duwa ndolu nyante duwa sanna lalla kon ale duwa le ginnenye ale duwa alokotu setono min benna bankoto setono osibono nyami belafta min nambe sonni en démocratie lema woto nin ko démocratie obetonna fonga sonde kalomul kawuli nga sonde koya kawuli nga sonde boka kawuli nga sonde bofa kawuli nga sonde debe kawuli nga sonde khindiya kawuli tente mindo ngalon ko kambano lebe soronni kasodo khindiya moman kumo ka mo fam mi dama wo kumoro pembetala dulo jumende to mbetala dumo julo de do nyante wulla le kambolo di nyondo ka yida adunya bella
be combat minto comme lafta démocratie le cadeau démocratie le kasabati iti bon jam fenyen na la Guinée isa fone comme ma ni soufo ni min dunia to nga kere won wali kifanya al khabara yifi woma ntala nara fonke kuntigi baskot lanyi ina fefeni isanyi fura na la mari kere fura mi do ma ye pete ne kono te pete mi muna fala mi be sulenyi agbeli male khana la kwe me nga wa enkere mfolo be ton so ina mfala fe obe riwa ma sulenyi ten ira rolling ala ko tira sa bande fari akolo sulenyore di komba le reki amuira muida woni komba folo sinna xamma mina mu horkolo namu to koloma mina mu to kolo namu tina koloma ba adama elu kyoki na mane muisa na dinde ma fi bere de bato awa onon fulbe ben time yoni de ko dundo fulbe ben yinni gure kono kala gura ta gure sgodo ginni ma gura hala na gure kala ko tidi butte kala ko tidi butte kala ko butti tide kala tidi mette awa metike nani ko en andu o komba ko en won wadde ko fi la Guinée fo na fi nugol ko fulbebe na fi nugol ko maninkabe na fi nugol ko sosobe na fi nugol ko jakankebe na fi nugol ko fi Guinée mbe fo parce que la Guinée en fop en fota la Guinée ko en hauti en fop en ko en hautaro la Guinée hay goto wata hanugol hay goto hobbe ben ko be nangi FNDC yobe yobe acutube Kindia, si be akalibe, men jonibe au moins de 72 heures. Le gouvernement interpellé 72 heures. Mais quand sur FNDC khilira, duna birim bala fe kolo ena geli. Mohamed Mara mena sanaga nafari, gubala masen duna birim be, men woli aduna fo, be jokki Mohamed Mara et pikadivi makokadino en danger. Bala ida dunia be falana kafo comme on minene kasola ko kindia bololma dolie jankarotole nalkame koy barfa lisilla ben nimbolo mon mini responsable din dibulo wolu falanko jahanko kumbalu ngalon kafo nakambanol min be soronni dolbe e fansa satale ne min fa tuta woludo bayta la dunia mbela kafo mon mini o keta o responsable oti nabi video wala tumu al khalon dele khana tay mo biye kana kumo falie annamba de nya si benno nyami ala si setano bonnon la Guinée kono nyami nsitano nyeto nyami ko entoro burata tordugol alla ko yinnata mobe ben won gadaraon yobe bedu duwa nyande fi setana woni kamen yo setana yo yu kamen ko bedu duwa wonga lonnile ma khandi mane ngungwa karmo ko ma khandi mane gande sa duwa wu fari e kanu duwa baskot be e kanu duwa la Guinée be ala kotum setane yinne setane adama setane ni khe bon sofe tongo fe e finde e takanga manam funyira e masenduna bilimbe e tam baskot na nyala fe awale baskot na gunna gala fe e la Guinée na gunna kana fe ala ne ba makina kha la Guinée ala ne wo makuya ma wonna kina kha ne gena la fe ya ratira wonne kolo wongati wongalla wongamala wonganga kiri nyara koti mato message na no antara no fonke kuntigi baskot la ni chef d'état major won wali kifa yin baro biri salama